ur zel war lizer ke Lois Plan gant Juliette Cabasso-Roger. Salut de hol, lak de voir goz diwar ben sotra durant dour ar mizman e lizer ke Lois Plan. Ya, saotret zo bet diouster e pad an an e pen ar bed. Ar ster yer e kichen Kariz hag ar pompenkloat e kichen Montroulez. Soud zo bet laket bandour. Goudarit un danvez kimiek ave implijet gant an agro-industriez da neta d'ar beolio agal. A grevus e bet ar sotra durioù-mañ, Juliette? Ya vat, ur gwalreuz ekologel braz e ar saotradureuse evit ar pesket hag ar vevliez surtet. E Kariz da skouer zo bet diskarget 3 metrad kub soud e purler ar ger gant usin lez Nutribabik. L'arret e beneuze ar bakterioù zo e barz da neta d'ar fankou. Da l'arrede zo bet diskarget fankou louz er ster-yer hag an deus l'arret kementra oa beo var meur a kilometrat. Hervez Patrick Clérin, a zo bez-prezident kevreat pesketa pen ar bed, zo beat kavet loustoni zoken e penkenta ar ster aon gant tro askel ar prefeti. Kostez Montroulez e besaotret ster pompenkloat gant ur metrad kub soud pur. Don a ra deus an usine boued skornet eus Montroulez, primel gastronomi. Marvet zo kantado a besket var ouspen daou kilometrat. A lakad a raio bloavechou a rog ma teufe en dro a lonet bihan a vag ar pesket. Difenet zo bet pesketa a kouronka e be an diben e pad daou devez. A gouspen e oa l'air un takat natura daouvil. Koulskoude oa begret striv ou braz a gafti oid ma teufe de vean beo en dro ar sterioù-se. Ya, ner zo a bailaket gant ar galoudou publik hag ar c'hevredigezhioù evit gwelet stad ekologel an diouster ze. Labourioù oa begret da skouer gant porer komuniez evit mar alfet tremen a loenet e ster-yer e kichen milin Kariz bien. Meur a atalier oa be aouzedie gant an AAPPMA evit neta d'ar ster hag ar pez a zo tro-dro. Memestra var zu Montroulez. Dipitet braz eo ar besketourien hag an dilenidi. Plantet e oa bet tos daou vilion a euroioù er ster pompenkloat evit atsevel kalite ekologel a l'air, hervez gipenek, bez-prezident e kargoz an dour e Montroulez komuniez. Hag e oa efedus an traoù, o kreski e oa buen an hiver a besket. Bremañ e maro bep tra, et da gol ar vevliez surtet hag an ar rand publik. Memestra ne vo ket douget klem gant Montroulez komuniez. Peguer kav gwell ar an dilenidi mon en dar empred var eun gant primel gastronomi evit kavout un em glav. Me gant ar besketourien ne vo ket eusket davon an afer kenez. Douget zo bet klem dija dir a glezvarn Brest. C'hoant o deus e fe anavezet fod an embregerezhioù e seurt d'ar voudou. Evel ar pez a zo bet c'hoarvezet gant saotradur ar penzez. Kondaonet o abet ar pehen da beia da €100,000. Koumanantit da lizer ke Lois ar media enklas ket dizalc'h war splan.org.